Ma olen tagasi Varbusel. Ma eelmises vlogis ütlesin selle koha kohta Põlva ja ma sain montaažis aru, et tegelikult Varbuse ja Põlva ei ole nagu päris nagu sama asi. Ja ma saingi nagu veits nagu riielda ka, et Varbus ei ole Põlva. Ja see on õige. Ma siin kohal parandan oma vea. Täna on mul natukene lühem proovipäev, sest et neid stseene, kus mina olen, tehakse hästi vähe. Ehk siis minul on lühike päev, mis tähendab, et ma saan filmida teisi. Ja siis on lõuna, siis ma söön ja siis ma lähen ära. Võt. Aga rääkides söömisest, siis sellel videol on toetaja ja see toetaja on Pringles. Nimelt on Pringles välja mõelnud lahenduse ühele väga vanale probleemile, millele ka mina olen oma närve kulutanud, et kui kodus on vaja jalgpalli mängida kellegagi, siis ei ole väravat. Siis on vaja leiutada, et küll on vaja puualud panna väravateks ja siis on see, et aga millal latt on ja nii edasi. Pringlesil on selline lahendus, et kui te ostate 3 Pringlesi topsi poest, siis Pringlesi topsides on koodid. Te lähete veebisaidile pringles.com ja sisestate need 3 koodi ja te saate endale jalgpalli värava. Mõelge nüüd. Päris oma jalgpalli värav. Minu arust on see nagu tore. Rohkem infot saate veebisaidilt pringles.com ja need linked on olemas ka video descriptionis ja kui te nüüd ei jää asjad meelde, siis kui te ostate Pringlesi topsi, siis tegelikult siin on olemas hieroglüüfides täiesti, et 3 topsi, internet ja profit. Et tegelikult see ei ole üldse keeruline. Päriselt. Aga nüüd lähme teeme Mauglit. Mis te eile tegite üldse? Eile me tegime seda, et me õppisime meie liikumisjuhiga siis erinevaid asju, kuidas ahvid võivad rünnata. Mauglit ja asju. Ja siis me õppisime, lugesime teksti sees. Et see, mis sa teed käega, see võib lõpus ainult kaelas olla või et see, mis sa teed jätega, et see võib ainult rütm võib üle kanduda. Okay. Et mingisugune osa sellest, ma võin sulle tekitada ka mingisuguse sõnavaraga, et millist nurkade alt saab liikumisel läheneda, aga ma ei tea, kas sellest nagu oleks abi. Kindlasti. Aga kas tegemist on ümara liikumisega või see on aksepteeritud? Kas tegemist on, et mis on selle asja rütm, mis on selle volüüm, kus see toimub, et siin nagu need lahtrid, mille vahel saab nagu valida, põhimõtteliselt see tõlkimisprotsess on lihtsalt selline passiansi ladumine. Nüüd on üks asi, mis on hästi oluline ja see on see, et kõik see, mida te näete siin vlogis, selles teatri vlogis, mida ma praegu teen, on tegelikult see, et te ei näe valmisprodukti, te näete prooviprotsessi, mis on oluliselt erinev sellest, kui te olete päris publik, päris tulete vaatama. Et kui te näete mingisugust klippi sellest, kuidas minu kallid kolleegid teevad proovi siseruumis, et siis on see kõigest proov. Me mängime ikkagi õues, meil ei ole plaanis mängida seda siseruumis vähemalt praegusel hetkel. Kindlasti ei ole plaanis seda mängida siseruumides, et te näete proovi, kui te hakkate, noh, et see on see, et näitlejad või teatris tehakse proovi, et lavastus välja tuua. Nüüd proov, kui te hakkate mõtlema selle sõna peale, siis ongi, inimesed saavad kokku ja nad proovivad asju. Ja see ongi nagu see selle protsessi osa, et isegi kui me teeme siseruumides asju, siis see ongi proovimine, me nagu proovime noh, mis on see nii, me proovime mida, kuidas füüsiliselt mängida, eks ole, noh, see on asi, mida siis saa nagu lauadaga istudes teha teksti analüüsi ajal, et kui ma tulen koos liikumisega, et see on, et kindlasti oleks hea arvestada sellega, et ei näe selle vlogi käigus kindlasti mitte valmis produkti. Aga sul on ka kõht tühi. Rääkida. Tore. Mida ütleb seadus? Kõik söödiks? Ei! Või kuna? Ei! Enne löö! Siis karju! Nad teevad tunnustuse ja tähelepanu nimel kõike, mida oskavad. Ja sellepärast, Mauli, ei tohi sa kunagi uskuda nende juurde. Kogunud lunaduse juures peavad nad ennast aga mingisuguseks suureks rahvaks. Määratud tegema suuri tegusid. Aga endal ei ole ise seadusi,
jahti hüüdu ega kindlalt juhtigi. Ilma selleta keegi neil tarkust pähe tahaks. Ma tahaks kaupi nende vaja pähe leida. Sa vist ei kuula mind. Siin minu selja taga tehakse praegu proovi. Teevad proovi Liina, Kaarel, Kristjan ja Rauno. Birgit siis lavastab. Ja kui ma eksin, siis praegu tehakse sellest stseeni, kus karu nimega Baloo õpetab hundi kutsikatele džungliseadust. Et ma ei pea seal olema, kuigi ma nagu võiks alati nagu pealt vaadata sellepärast, et teater kui selline on ikkagi nagu kollektiivne kunst. Teatrit tehakse koos, aga tihti peal on ka see, et alati on hea, kui on ka kõrvaltvaataja, kes võib anda nõu või oma seisukohta, aga nagu lavastajale nii-öelda kõrvaltvaatajana. Sellepärast, et nagu ma ütlesin, kollektiivne kunst ja kõik teevad. Muidugi lavastaja on selles mõttes kunn, et lavastajale jääb ikkagi viimane sõna, sest et see on nagu õige ja õiglane. Saime käepaelad ka, sellepärast, et kuna me oleme ikkagi Maate muuseumis, siis et neid töötajad või turvamehed ei ajaks, ei mõtleks, et me oleme mingid suvalised jorsid, kes lihtsalt tatsavad suvalistel aegadel mööda seda platsi siin ringi. Muuseas, kuna me oleme Maate muuseumis, siis äkki võiksin näidata ka teile seda muuseumit, äkki pisut. Sest et see on lahedad asjad, võiksid ise ka siia tulla tegelikult, nagu mitte meile proove segama, vaid lihtsalt Maate muuseumises, sest et tegelikult see on lahe, aga ma ei tee seda üksi. Võtaks Kristjani kaasa ja käiks natukene mõõda muuseumit ringi. Näituse hall, lähme siia. Mulle meidib see, et see näituse hall ja ta ongi halli värvi. Ja. On hästi true. Asjad, pöörlev auto, teised asjad. Võtta selle pöörleva auto sisse on vaja minna nagu. Siin on vaata, sa paneks see õigeks pidi, siis sa lähed panen ennast turavega kinni, siis sa oled mingi, teed lahti, kukud näoga vasta ratust ja see panid välja. Sounds like fun. Siin on paljud isegi white. See on elektriauto, see on tehtud 10 aastat tagasi. Lahe. Ja see on ikka eriti väike. Mine seisa sellega, reedi pagi kõrvale nagu. Ei see, mis üritab, kui pikk sa oled? Ma tahes see kend. Ma vaatan üle selle auton. Väga võite. Väike veok. No jah. Jub. Aga see on ka, sõidu auto, see on ka mingi mega väike. Siis on nagu niimoodi, et politseinik on niimoodi, et dokumentid mul ei ole. Siin on, mulle meedib see, et pea tugesid ei ole, see on minu nõbu ütles selliste autode kohta seda, et või tema abikaasat tegelikult ütles, et see on tore, on süksega sõita, kus selle pea tugesid, sest et siis on kõik reised on nagu ühes toas. Selle ei ole neid rikmu ka ja või siit purjus peaga sõita ka, nii et vaata, see on ikka stiili punas. Siin on isegi see lõhn. Taagis suvil on üks sellukene asi, mis minu arust on nagu üli cool, aga ei tea. Mikkel on, ta praegu elab vist kuskil saare peal seda. Teeb oma Island Sound, jah. Noh, this complete our tour. Hästi suur kopp. Distantsid filmide siis tundub. Ai, siin on ka pane money slotti, noh. Head pandid. Me elame kapitalistlikus maailmas, raha on väga oluline asi. Aga see on juba whole fun. Ei, ainult. Ta tegi need ühte, siis on one trick pony, ta suudab ennida. Nagu, ma mõtlen, et teisel pool on teine, kas siin on mingi võidu kaevamise variant või? Mõtlen, kas EA nagu kuidagi disainis selle või? Et raha või? Seda teha, kui sa maksad, siis saad kõike muid ka teha. IRL DLC. Läheb panka. Panga kuss. Ja pangabuss. Swedbank is not fucking around, nagu. Pangabuss.
raha sisse, raha välja. Et kui raha toot, paned siia, kui tuled röövima, siis oled siin. Ja täitsa nagu on olemas reflection. Ja siis mina loomulikult, aga siis on täitsa nagu kontor. Ma jällegi nagu tean, et need sõitsid need pangapussid, panid nagu laia. Eesti peal, aga nagu ma ei ole nagu näinud küll mitte. Kurat, nüüd ongi nagu see hetk käes, kus ma mõtlesin, et mis asi on maante muuseum, aga siis nagu tuled ja nagu ongi huvitav. Jah. Teen. Okei. Sõime lõunat. Ja nagu ma ennist ütlesin, kui lõuna on söödud, I gotta go. Kõdagi juba palju on teha. Ja see ei ole nagu... Võibolla ma üldistan, et näitlejatel ongi sukkune elu, et sul on tihti peale mingi kaks erinevat projekti koos. Ainult, et mul on praegu projekt Maugli ja siis on projekt Viin aine ära kuskida. Aga näeme järgmine kord ja tšau!